Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Pathen toh kilhakang louva kivop jing Joseph hinkho thusim ana sei u hite. Joseph pa min Jacob ahin, anu min Rachel ahi. Chule Joseph in sopi pasal 11 aneijin, chule sopi numei khat aneije. Joseph hi Haran gama apupa Laban koma aum lai uva ana pengin, Jacob le a insung mite Egypt gam ana jon chu mihing 70 alhing uvin ahi. Joseph chu kum 17 alhinin, asopite toh kelngoi aching uvin ahile, asopite lah a chun ama chu achapang pen ahi. Jacob in jong Joseph chu ateh nunga hin achapa ahi jeh in, achapa dang jouse sangin angailun. Hijeh chun sangkhol chol abansao khat akhuipeh in ahi. Apauvin Joseph chu asopi dang jouse sangin angailu jo tai ti amudoh phat uvin, asopite chun abonchauvin ama chu ahotbol cheh uvin, lungdam selin jong akihoupi nom ji tapouvin ahi. Jan khat Joseph in mang aneijin asopite jah a, "Kamang hi ngaitem uvin, kamangin lou laija changphal ikan khom uleh, kei changphal akiphong dingin, ading jang pet jengin, nangho changphal chengse akimvel a akikhom uvin, akun cheh uve," ati. Hichun Joseph asopiten, "Kachung uva leng changa vaihom dia kigel mong nahi mo?" ati uvin, amang anei jeh le athusei jeh chun aha mudah cheh jeng tauvin ahi. Joseph in mang khat anei kit in asopite jah a asei kit in, "Mang khat kanei kit in, kamangin nisa le lha chule ahsi 11 ka anga akun uve," tin asei kit tan ahi. Joseph in amang chu apa jong aseipeh in ahile, ama jong alungdong lheh jengin ahi. Asopite chu achung uva athangse uvin, apa vang chun athusei ho chu agelgel jinge. Nikhat hi Joseph sopite chu apau kelngoi hon ching din Shechem a ache tauvin, abanin Dothan lam ajon kit tauve. Jacob in Joseph jah a, "Nasopite dam uva, kelngoi hon jong phanam gaven, hung kile kit in lang neiseipeh in," ati. Hiti hin apan Hebron phaiya pat Joseph chu asoldoh tan. Joseph chu Shechem a ahung tan ahile, a-ute chu amu tapon. Hiche phat chun midang khat adoh le, "Na-ute chu Dothan lama che ding akihou u chu kajai," ati. Hiche phat chun Joseph in a-ute chu Dothan lama adel kit tan ahile, agamudoh tan ahi. Joseph in ahin phah masangin asopiten agalmu uvin, "Veuvo, mang neipa ahung tai. Thatdoh u hitin, sahangin athat tai tiu hitin, amang chu ipi hung soh um veu hite," akitiuvin ahi. Sopite kihouna chu Reuben in ajadoh tan ahile, anaopa Joseph chu huhdoh ding anop jeh in hitin asei tan ahi. "Ahipoije, that poute, itha sang uvin, hiche lai kokhuh twikul twi umlouna khun lehlut jo hite," ati e. Hiche asei hi Reuben in Joseph chu huhdoh a, apa kom langa leso kit ding angaito jeh a asei ahi. Hiche phat chun asopite hon Joseph chu amanun, asangkhol chol chu asutlhauvin, twikul twi umlouna chun alehlut tauvin. Reuben hi kelngoi ho veh a achedoh kah in, asopite hon an aneh lai tauvin, Ishmael mi kivei mi ho chu ahung tauvin ahile, alah uva Judah chun hitin aseijin, "Ahipoije, isopi nana, itahsau, ipheu, ivou nana, thisan so ding chu anompoi, hijeh chun Ishmael mi ho koma khun kijoh tauhite," atile, asopi hon jong Judah thusei chu anomun, Ishmael mi hon akom ahin phah phat uvin, Joseph chu twikul a agakaidoh uvin, Ishmael mi ho koma dangka 20 in akijoh tauvin ahi. Hichun Ishmael mi kivei mi hon Joseph chu Egypt gam a apui tauve. Hitichun asopiten Joseph sangkhol chu asat telun, kelngoi thisan anuvin apa henga achoi uvin, "Hiche hi nachapa Joseph sangkhol hile kilouve, vetemin," atiuvin, avetsah tauvin ahile, apa chun sangkhol chu avet le, Joseph a ahi chu ahedoh tan, "Kachapa hi sahang hon athauva teldeh a alhau hitante," atin, hakap in akap in, aji achate hon iti alhep vang uvin, lhep lungmong in aum thei tapon. Jacob in achapa Joseph chu phat sot tah apul adoudou jeng tan ahi. Alangkhat a Ishmael mi kivei mi hon Joseph chu Pharaoh in a apui jun, Pharaoh sepai lamkai Potiphar koma chun akijoh tauve. Joseph chun apupa Potiphar in a chun kitah tah in na atong tan ahileh, Pakai jun jong Joseph jal in Potiphar insung chu phatthei aboh tan ahileh, Potiphar in Joseph jal a Pakai phattheiboh achan ho chu amudoh tan ahileh, Joseph chu a insung aneh agou jouse vetup din apansah tan ahi. Joseph chu mi melhoi tah vetnom um ahijeh chun, apu jinun Joseph chu avelhi jingjing tan, chujongleh neiluppi in ong tin ajol jol ji tan. Ahivangin Joseph adan apinu jah a, ven, kei um jeh a kapun insung thil imacha gelkhoh talouva, aboncha keima eingansea a, hiche insunga hi ama bangbanga thaneija eikoi ahin, nang tilou imacha ei-itpeh louhel ahitan, iti hitobang thilse chu kabol a, ka Pathen douna kachonset ding ham, ati. Ahivangin apinu niseh le ajol jol jing jin ahinlah Joseph vang anom ji pon ahi. Nikhat hi anatoh ngai tong dia Joseph insunga agalut le insung lhasa pachal khat beh jong ana um pouvin, hichun Potiphar jinun Joseph chu anaiphei in asangkhol cholin amanin, neiluppi o, ati kit in atuh tan ahileh, hiche phat chun Joseph jong chun, hiche vang hi akijam tho jeng louleh upai um tapon te ti agel tan, asangkhol chu adalhan in polama chun ajamdoh tan ahi. Hichun apinu jong ajum mana chun in polama ahung potdoh in sohho koma chun, hiche Hebrew mipa khun eidaicha veiyin luppi ding eigon, hapen a kapen phat na chun ama jong akichat val jeh chun ahung jamdoh tan, asangkhol hi adalha in, hiche ahi tin asangkhol chu sohho chu avetsah in ahi. Chule Potiphar jinu chun ajipa ahung kah chun Joseph sangkhol chu akoijin, ajipa Potiphar ahung phat in avetsah kit in, amasa a asei bangbang chun, Hebrew mipa in ngah a nakoipa hin eidaicha veiyin, eidaithangin, luppi ding eigon, ahivangin hapen a kapen ahileh, ama jong ajam got phat na chu asangkhol hi kamat na ahileh, asangkhol hi adalha in polama jamdoh ahi, atin asangkhol chu ajipa avetsah tan ahileh, ajipa chun ajinu thusei ajah a kon chun alunghang val jengin Joseph chu amanin leng inpi mihenna jail a chun akhum tan ahi. Joseph hi adihlouna, amona louva akingoh a jum le jachatna tamtah athoh vanga chun Pathen ataitom pon, Pathen koma alunghang pon, hiche sanga chun Pathen anai jo tan, Pathen abel jo tan ahileh, Pathen in jong Joseph chu ahin panpi kit in, hiche aumna jail sunga chun jail lamkaipa in Joseph chu jail sunga umho jouse vetup din lamkaijin apansah kit tan ahi. Jail sunga chun lengpa juhaidompa le lengpa anvaibolpa jong chun tohkhel anei jeh lhon chun amani jong jail a chun ana um lhonin ahi. Jan khat hi amani jong hin mang khat gelcheh anei lhonin, jingkah ahi phatnin Joseph jong amani kom chu ahin phan ahileh, amani chu nguicheh le thasetah a ana tou lhon chu amutan ahileh, Joseph in jong, iti dana tuni chu nanguicheh jeng hanin, nalunghan akhamtoh lheh jenge, tin adongtan ahileh, khat teni jong chun, tujanin mang khat cheh kanei lhonin, aledoh thei ding koima aumlou jeh ahi, lungkham tah le nguichehna katou lhon ahi, ati lhon tai. Hiche phat chun Joseph in jong amani koma, mang le thei Pathen aume, hijeh chun namang lhon chu sei lhonin, atitan ahi. Hichun juvaibolpan, kamangin kamasanga lengpi gui khat ana jamin, bah thumin ajam khene. Ajih adot jouvin aga alit paijin, chuin achang lhing paitai. Lengpa khon kana choijin, chuin lengpi ga ho chu khon sunga kanoi lhalhan kadomin lengpa gakape, ati. Joseph in, namanga lengpi bah thum chu ni thum hiding, ni thum lhin ni le lengpan nalhadoh intin, nangaidama napanna muna napansah kit ding ahi. Chuteng namasanga juvai bola napan lai banga chu jukhon nadopma lengpa napeh ding ahi, ati. Nang dia ijakai akibol phat soh teng nahin geldoh in, neikithopin lang, songkul a kona eilhatdoh loina din lengpa henga neihin seipeh in, atitan ahi. An vaibol lamkaipan Joseph jah a, ken jong mang khat kaneijin, kamang chun changlhah pocha thum kapui. Pocha chungnung pena chun lengpa dia kansa changlhah jat chom chom kapun, hicheho chu vachaten ana ne jengui, ati. Joseph in, namanga pocha thum chu ni thum hiding ahin, ni thum lhin ni le lengpan nalhadoh intin, nalu tan tante, chule natahsa chu khum chunga tah intin, vachaten asa aneh diu ahi, atin aseipeh tai. Ni thum lhin nin lengpa pen nikhon lengpan alhachate toh golvah abolin, juvai bolpa le an vaibol lamkaipa alhadoh in, alhachate masanga ahin kailut tai. Chuin juvai bolpa chu apanmun loija apansah kit in, an vaibol lamkaipa vang chu athat tan ahi. Hitichun Joseph sei bangbangin aguilhung soh keijin, ahinlah juvai bolpa in Joseph chu ana haimilin ana sumil del tan ahi. Tunia Joseph thusim part 1 isei u chu hichanin akichai tan, aban part 2 tengle Joseph in lengpa mang alepeh chule Joseph Egypt gam vaipo a hung pan in sei kit diu hin thanom tah in ana ngah jing u hite.